Ndongoi sya mwaitũ kuma kaunti itatũ sya Ũkamba nĩsyatĩĩsya kũthakya mũtalatala mbungenĩ wa kwenda walany'o wa ũiiti wa SHA kũvyaĩwa itheka. Maineena Masakũ ĩsesonĩ ya kũkĩlya mwaitũ, ambunge aa evo Rose Museo wa kaunti ya Makueni, Joyce Kasimbi wa Masakũ na wa Kitui Irene Kasalu measya kana walany'o ũũ wĩthĩĩtwe wĩ ũkũno kwa ene nthĩ vandũ va kũtatwa mathĩna. Maiweta kana mbesa sya mwene nthĩ syĩthĩĩtwe iyanangĩwa walany'onĩ ũũ, mayenda ũkunĩkĩli kwĩkwa ũtongoinĩ wa SHA kwa mĩtũkĩ. Daniel Mwongela na maũvoo. Kũnengane ũtw'ĩko kwa mwaitũ, mevo matangi, syĩndũ sya ũui, sya laani, katĩ wa syĩndũ ingĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩmaelesya kana walany'o wa SHA wĩthĩĩtwe wĩ mwĩw'a kwa ene nthĩ ala meũtambũka sivitalĩnĩ sya silikalĩ kũkwata ũiiti. Hii SHA ni SHA gani? Na ni SHA, na ni SHA, na neno yenyewe ni kama ya Kihindi. Afadhali NHIF tulikuwa tunaelewa, lakini hii mambo ya SHA inatutatiza, na mi naomba hiyo sauti ya mwananchi ikaweze kusikika, tuone mabadiliko mara moja, kwa sababu tusipoona mabadiliko, basi leta mswada bunge, tuseme ya kwamba SHA imalizane nayo, kwa maana hatuitaki, kwa sababu mpaka leo haijaweza kurekebika ikaweze kusaidia mwananchi wa kawaida. Ũũ ĩvindanĩ yu, nĩmaendeea na ũthingĩlĩla kana silikalĩ nĩyaĩlĩte ũmantha nzĩa sya kũmina thĩna ũla wĩthĩĩtwe ndwĩkalĩla ene nthĩ wa ũiiti kumana na walany'o wa ũiiti wa SHA. Ameshindwa ama hajashindwa? Iye nĩwie SHA haiwezi billions of money. Andũ maitũ methi sivitalĩ ũkwĩthĩa kwĩ ndawa, kwĩ kyaũ. Na ila mbesa nĩw'o twĩvĩse mbesa mbingĩ katika SHA. Lakini isu syonthe, na mwĩkakengwe makwasya nĩmokũkita ufisadi. Nomo ene, nomo maĩte mbesa isu. Nomo maĩte mbesa syĩva? Nomo maĩte mbesa isu. Kwa hivyo sisi hatutaki kudanganywa ati tunaambiwa ati hospitali zenye zinafanya nini. Kwani hiyo system ilikuwa inafanya nini? Na hiyo system iligharimu Wakenya over 10 billion Kenya shillings. Hiyo system ilikuwa inafanya nini kwa sasa inawezesha pitisha pesa kwa wenye hawafai? Tunataka kusema kama Wakenya hatutaki kudanganywa na hatutakubali kufanya nini? Kudanganywa. Wĩthi ũkakoma, ũimina mĩthenya yĩana ũkew'a mbĩlũ 300,000. Weteele weeiwe SHA ĩkakũĩvĩa, ũkakũlw'a SHA waĩvie? Ĩĩ, nĩnaĩvie 7,000 ĩnaĩvie. Weteele wĩvĩwe SHA, akakwĩa, nyie vaa nĩkũĩvĩa o 100,000, yu ũketemye ngiti 200,000. Angĩ nĩ milioni 1, tĩkũĩvĩa 200,000, yu ũkamanthe 800,000. Kweli hiyo ni ungwana? Na teiwe SHA nĩyo yooka kwa mwene oya wĩ vaya nthĩ, nĩ kenda wĩthĩe weeka ata? Nĩwasiw'a na watethw'a, nũndũ nĩtwĩsĩkĩe nesa. Mũndũ ndetonya na mũsyĩ kũvyaa naĩ. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, ikundi sya mwaitũ kuma vaa kĩlĩonĩ mbunge kya Masakũ nĩmatetheka na syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o ila siũmatetheesya kwĩyũkĩlya ũkwati kuma ovisinĩ wa ndongoi ya aka kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ.